Budepa na·ade nokon niken, noko napchipe roaigenkon, a·palrangkoba suan suja, barirangkoba uano ong·ja, buringde dikplingjok. Basakono na·ara nike noko napchipe rodamna am·engjok. Anga ka·jaora sawa ka·skaenga. Na·a angni ka·ako nikjaenga. Na·songnade ka·oba apsan, ka·jaoba apsan. Nokni kamkoba na·a niroke ka·naba changja na·a budepa sala. Noko niken roa dakaigen, tua dakaigen, TV-ni dakaigen, daken chamchipaibo na·ade. Mai kam donga nang noko, alamala bagan bari on agre. Dakpile salsal maningna nanga maina mangmangba. Kam ka·eming na·a angna mi bijakkoba na·a song·chaka ong·ja, noko romangmanga dakaigen. Angna dakode anga a·palni kamrangko ka·skaigen, na·a nokni gimikkon ka·skabo. Mi bijak song·nara anga sama, noko demechik sakbri sakbonga dongonnaba, untisaba kam ge·etgija angkorara angkorara. Nang·ko ra·eming anga gitchiasa gitchienjok, ariri cha·na nisa angade nang·ko ra·pachim, nang·ko ra·esa bate gitchipilenjok angasa. Nomil mondingode na·aba segipa ra·na bildo doaba, bolsroksrokaba. Da·ode ma·siengjoknaba gitchiako. Angrang nang·na maiko man·e on·jaenga. Cha·a ringa gana china gimikkon man·e on·engaba. Hai babilchichi re·bo. Cha·anirang cha·emingna kamrangko ka·bojok. An·tangan sal dal·e dal·e chakata daken. Angkoba sengnan chakatna monde chakatna on·jawa. Rim·rika daken, salrika daken. Da·ode an·tangtang nang·ko maning dakenjok. Hai re·bo hai cha·rite on·gaglabo angna ta·rak. Anga an·tangde segipa ra·emingna gitchienjok. Ade nang·ko ra·emingna ariri cha·na man·pagenkon nisa nang·ko ra·pachim. Da·ode angasan dakpil gitchina nangenjok. Iara nang·ni gitchiara nang·ni a·selsaba. Noko demechik dal·dala donga sakbri sakbonga. Na·a maina miko song·enga. Na·a maina ba·ra cholarangko su·enga. Na·a maina sa·rarangko trokenga. Nang·ni a·selsaba. Na·a bi·sarangko ador ka·ani a·selsaba. Angade an·tangde angni bi·sarangkode darangkoba jikgipa segipa ra·jawa. Buchuma budepa dake rosangengkan. Segipa jikgipa ra·na on·jawa angade. Ga·sujok na·aba me·chikba. An·tangde nomil soksrapgijan segipa ra·na bildo doa ga·kikia. Da·ode an·tangni demechikrangkode segipa ra·na on·jawana. Ga·sujokde nang·ni tol·ade. Tol·ja angade, ra·na on·bebejawa angade. Angni gitchia gita bisongba gitchina nangenok. Ade ra·na on·jawa bisongkode. Namjokba nang·ni me·chikni chanchiaba. An·tangde segipa ra·eming bi·sa jrak jrak man·jok, ukode na·a gisik ra·jaenga. An·tangni bi·sarangkode na·a segipa jikgipa ra·gija banji pilate roatna sikengaman ara. Bani ade demechikrangkoba segipa ra·na on·jawa. Bisongba an·tangtang ame cha·na choliaengkan. Segipa ra·ode bisongba angni gitchia gitan gitchiginok. Na·a an·tangan nomil mitingode nang·man nang·pani segipa ra·kunabe, ra·kunabe inoba na·an bildo do chado do dakeming segipa ra·akonba. Da·ode na·a an·tang bi·sarangkode segipa ra·na on·jaenga. Do matrangnan jora tikengo, matburungrangnan jora tikengo na·a an·tangni demechik depantekosa na·a segipa jikgipa ra·na on·jaengama, jora ripeng ra·na on·jaengama? Do·o matrang jora ripeng ra·ode maidaken. Ade angni demechikrangkode ra·na on·jawa. An·tang segipa ra·man ra·man kiman kimano na·a seng·a dakaba na·a bi·sa jrak jrak man·mano na·a me·chikna ramram ong·ja. Isolan mandena jora ripengko tario na·a niamko pe·na amgipa na·a. Isolan jora ripeng taria ong·oba ade angni demechikrang depanterangkode ade ra·na on·chongmotjawa. Indakode na·ade tala ketchange do·ga chapchangesa donna nanggenokde. Anga an·tang da·o segipa ra·emingna gitchiengjok. Anga uni giminsa angni demechikrangnaba aganenga. Ra·na on·jawa angade angni demechikrang depanterangkode. Na·aba segipa ra·eming gitchia rarako agana. Mai dakako na·ara gitchienga segipa ra·eming? Mai dakako gitchi man·chaenga na·ara? Indakode dingtang roomo tusiboda na·ara. Angade an·tangde jajengjajok, angade buchuma amanjok. Da·ode bisong tangtang. Na·a denggu me·chik na·a. An·tangni janggi tangna mangmang chanchieming na·a bi·sarangni janggiko nosto ka·na amgipa na·a. Indakgipakon selfish minga. Namgijagipa me·chik na·a. Na·ade bi·sa jrak jrak dakeming nang·ni sao dongode nang bi·sarang nina man·genokba? Nang bi·sarangni sao dongode sao niskagenok? Bisongni bi·sa dongjaode, segipa dongjaode, uni giminde na·a chanchijajok. Denggu me·chik na·a. Ripengrang, Jekon anga nikaha aro jekon ma·siahachim uakon na·simangnaba uiatenga. Na·simang comment ka·eming uiatpachina. Mai dakgipa mancha nama aro mai dakgipa mancha namja. Bi·sarangko segipa ra·na on·o namama, segipa ra·na on·jao nama. Ma an·tangni segipa ra·eming bi·sa jrak jrak man·akode gualama. Ripengrang, na·sima ia video-ko namnikode like ka·bo, comment ka·bo, share ka·bo, aro video-ko gital dake niachim ong·ode channel-ko subscribe ka·eming bell icon-ko sikdepna gualnabe. Nisoenggipa sakantikon mitela.